Kala cicing singan. Nabang di palu, nagih di tetuas. Sahasa. Dua, tiga. Beli sing idang singa. Héi, yo, cang orang pakai kéné-kéné. Menulung beli cang. Nak to nak viral ya ni. Oh, gitu aja nih, anu, bahasa cang. Mana? Lagu lain. Lagu reggae-nya. Coba lagu nih, Mas. Nah, ada caningan itu mukul begini. Oh. Ngir, ngir. Boleh nak sebang yo I Madé. Oh, cek mara pesu kelangan cang. Jangan malu. Jangan malu. Coba pikir nih, gelah udah gaul main gitu. Wéh, ya, ya patuh aja baju nih. Ya. Ini rapuh. Bisa udah manyut, anyut, banjir. Siapa punya ukuran 36 ya? Oh ya, ini warnanya pasti nak bajang lah nih. Begitu cakep keluar mana lah. Pasti nak bajang nih lah. Ada unduk, ada unduk. Orang udah lah. Oh. Ya, pakai sini nih. Yo sing cocok udah bang di sini. Si unduk. Anu, kisik sing mulai. Sama kisik ini sing mana? Oh, di lelunggu kan, yuk. Yang serunya begitu. Ini berapa pancing? Pancing bilang cuma. Sing nyenyak jalannya pancing. Éné ti juané, ah, susah aja pembina nah. Bang juané, éné apa bang? Nak tawang, oh, pergi noé nak éné, kira dong. Nah, jadi pas Susah sing. Nak kéngkén tu jatuh ngeluh. Belén iluh, agé makurang aja iluh. Sekan kéto lo. Sekan kéto. Eh, lo, kéto masih ada. Uling kelir, ini bikin penting, ah. Cincin, ini ayo. Apa ada nih, Bin? Mé, Mé, yén pedih sing adi kéto, Mé. Pedih itu harus kéné, Mé.